nerede çay? Bir saattir sucuklarla oynuyor. Gel de yap yaprak. Gel yap. Nasıl yaptın? Yaprak bayağı yaprak. Gel yap da görelim yani. Abi bir iş yaptığın yok Allah için. Gel bak bu güneşin alnında vallahi piştik ben piştim ya. Abla bak ya. İçeride serpme kahvaltı hazırladık. Bir Geliyor saattir abi çay oluyor. Gel bir el at o hazırlayacaksınız. zaman ya. Bir saattir sucuk yapacaksın yani. Bir Bu el mudur? at abi. Oğlum tatava yapma. Yani tamam onları pişirme abi öyle yiyelim. Abi Tatava yenmez yapma. şeyi nasıl yiyeceksin abi? Yeriz abi. Yeriz. Sen de çabuk hızlı ol. Hızlı ol kardeşim. Domates kurudu ya. Biber kurudu. Kurutmalık mı yapıyoruz kardeşim biz? Tatava yapma. Hadi hızlı ol hızlı. Hızlı ol. Şapkasız bırakırız.